Ылтӑн пучах лагерьте ачасенчен тӑрӑхланӑ тӗслӗх пирки тӗрӗслев пырать. Аса илтеретӗп, вожатӑйсем ҫӗрле канакансене тӑратса лартнӑ, вӗсене хӑратма пуҫланӑ. Ҫывӑракан пӗр ачана шывпа сапнӑ. Ҫак ӗҫ тӗлӗшпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Паянхи кун тӗлне вожатӑйсен ячӗсене палӑртнӑ. Вӗсенчен пӗри ниҫта та ӗҫлемен тата вӗренмен 23 ҫулти каччӑ. Иккӗшӗ 18 ҫулти студентсем. Вӗсенчен пӗрне 2010-мӗш ҫулта вӑрланӑшӑн судпа айӑпланӑ. Видео ӳкерекен 35 ҫулти арҫын. Лагерьте вӑл документсемсӗрех ӗҫленӗ. 2006 ҫулта хулиганла хӑтланнӑшӑн судпа айӑпланнӑ. Ҫавӑн пекех Следстви комитетӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх лагерь пуҫлӑхне ӗҫрен хӑтарнӑ. Тӗрӗслев малалла пырать.